Anouk, Anouk, bo ta ei? Kon bai ku bo? Ai, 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 ami. Bo ta druk? Bo ta mane druk, bo ta mane riba bou. Si, pero mi ta backstage, super excited. Ki ta bo mensahe e karnaval aki pa pueblo di Aruba? E mensahe tabata fabulosa! Sí, bon nochi, tur kos ta bayendo bon. Nos ta preparando pa kuminsá ku e show magno awenochi pa nos wak sa ken ta bai ta nos reina infantil i reina hubenil di Aruba su karnaval pa Karnaval 70. Kiko abo ta enkargá kuné pa loke ta e organisashon aki? Backstage i zòrg pa tur hende ta felis i happy kontento pa subi riba stage i have a good time. I Babula, bo a hasi un koprol? No. No. Bo a hasi backflip? No tes, no. Sau! Ken sa tur dia Roman. Ken boso bin apoya? Team Savi! Ami tin t-shirt fout, pero Mi ta sinti mi un tiki hopi tristo, pero a la bes mi ta super contento paso e siguiente Reina Juvenil boso lo haña sa ken ta aki un par di ora. E ta rekeri full un team completo, anos ta un parti di e team masha grandi ku nos tin, pero si e ta hopi trabou, pero hopi dushi si. Awe bo ta kla pa bo show? Mas si mi show kaba. Ah, bo si a kaba? Si, e ta ta bon y mi ta mi ta bon. Kiko ta bo mensahe carnaval aki? Be yourself, gosa di carnaval, e ta once once a year, un ko un un bia pa aña so, dus echt disfruta di dje. Ken ba bin ken ba bin sostene awe? Adeline Thiel. Kiko ta bo mensahe e carnaval aki pa pueblo di Aruba? Just be yourself and everything will be fine. Mi mensahe pa goso di di Aruba su carnaval. Mi mensahe ta si otro reinanan di Centro Barrio Nort por have fun, despues mi tin ku baha corona, mi ta ready. Ken boso a bin apoya awe nochi? Ken boso a bin apoya awe nochi? Limar!